Kardom. Kavira do-an aphan ilitum Batha Kirla ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Pini labangso video along ta ilitum hem kabuche mate family alam le chethan-ik lonang. Ilitum family mate hem kabuche aputhak ardi pipik ni. Athema ilitum kedamtang a-video along ta chethan-iklo. Hem along jongsi mesenlo pulote ekai ta mesenpo lapen hamphang ta mesenpo. Lasi ilitum hem kabuche labangso aputhak pen an alam chini-ik nangji. Lasi ilitum un an chethan-ik lonang. Koson ma hem kabuche ni laheihui alam. Hem kabuche mate family henlo. Family henlo. Family henlo monit atum asong kebanai mate kechengsi asong lo. Labangso asong along ke dolo api apo osomar atum, amekar ke latum henlo. Pirthe nohok ahamphang along ta hem kabuche aphan ke ardi pipik. Kolso hamphang ma hem kabuche aphan ardi kipi, halabangso ahamphang ta chingthurpik. Jongsi hem atum le chingthurpik pulote. Athema hem chingrumpet ansi isi ahamphang chemanji. Lasi ilitum ta laphan ke ardi pivek ni, hem aphan bor-i ardi pik ni, lapen hem aphan kosonsi kachingthur ni ma, kosonsi kepame ni ma, labang ilitum ardi pivek ni. Lalo pulote emethang akai ta mesenpo lapen hamphang ta mesenpo. Si pirthe ahin nohok adim along ta dam-iklo pulote, isi hem chebucheche aphrang isi marriage ceremony puto. Mane ilitum Karbi alam pen ke adam asar pulo. Lake monit ahamphang along ke ardi pipiklo. Athema lake inut ariso mate inut apinso mate arloso atum aphan kapadurappet isi ahirjume kipiklo. Si pirthe along nahok hamphang along ta la abang kedo. Lasi hem kabuche lo, hem kabuche lapu-an lo ardi kipi, monit pirthe nohok hamphang along ta lake dovek. Si hamphang hem kabuche pisi ilitum ardi pini. Athema lahenlo hamphang aphan pamesen asai lo. Hem chebuche pame pote hamphang ta mesenpo. Lasi hem kabuche ilitum chinine, jongsi ilitum hem buche pameji pulote ilitum methang aphan chechinine. Non pirthe hamphang kaprek kaprek along ablek alam lo. Si ilitum Karbi angbong jongsi hem chepamesen ni, hem kabuche mesen ni pulote ilitum methang aphan chechini. Kechengsi ke ilitum ahamphang koloso angdeng along lo kedo. Pirthe along, pirthe do-an hamphang ta sonni do. Son bahak hini do. Lake kopilo, patriarchal society pulo. Ako isi abang ke matriarchal society. Patriarchal society pu ke kopilo, hamphang along pinso atumsi kechepathek, pintho atumsi kepaphrang, pintho atumsi akethe. Laso ahamphang aphan ke pulo pupo patriarchal pulo. Lapen do pirthe along hu haku dopik sa non ta do-iklang, hula arloso atum chepathek ahamphang, laphan ke matriarchal society pulo. Non ta dolang ilitum, la non ilitum nihang nirap nathula dolang, Meghalaya non ilitum korte atum, la Chomang atum, Khasi Jaintia lapen Garo atum amat lo, alanglitum ke lason lo, matriarchal society. Lake hu haku pensi keplang pen ahamphang lo lake. Si ilitum hu haku belang da bole ilitum ke patriarchal society. Mane ilitum Karbi atum angbong ke pinso atumsi kechepaphrang, kechepathek lapen kengkam kechepaphrang. Lasi labang ilitum chinine, lasi hem chebuche pameji pu ilitum Karbi atum ta, ilitum ke lahai kechepaprek nolo, hu haku pen kevang, hu ham plangmena pen kevang ke lake menmen chelarun-elo. Non hula matriarchal society atum ta, hala Chomang atum ta menmen ke chelarun-edet, chelarun-e asonsi athema hu haku pensi keplang ahormu apot ilitum Karbi atum ta pinso atumsi paphrang ni, kengkam chechor ni. Lasi hem kethir pulote, kepathir mate hem kebuche ke komatlo kecheng aphrang nangpo, lake ili Karbi apinso atum. Pinso atum si pangcheng nangpo lake. Athema ilitum ahamphang ke la pinso si kepaphrang ahamphang, pinso si kechepathe ahamphang. Lasi ladak arpu komatlo ongmuchot, lake pinso atum abangsi ongmuchotlo. Arloso ta kalanglo ardi ke isivetlo, tebonsi man honman kipi ke isivetlo, bonsita kepaphrang, kengkam kechejor paphrang nangji abangke pinso atumlo. Arloso atum abangke cherapdunpo. Lasi lalo ilitum abang damji. Lasi kopi athelo hem kabochini ke? Kopisi inut amonit hem kabochiji pu aning kehanglo? Lake ilitum son phli ne son pho athe do. Isi abangke emethang pirthe along rengbomji pu aning kehang. Pirthe along rengbomji. Mo pirthe ne avedet pusi ne osomar ne osomar atum ne chethe doverpo pu lake aning kehanglo, methang jongjong pen aning kehanglo lake. Laso apotsi monit atum pirthe along piso ke-et mate penan kedo lalo. Laso detsi isi abangke ne inutvet dun-ong ho. Pirthe dun-ong. Inutvet pule dun-opo, lasi emethang piso osomar dolo pulote lake domesenpo, ening arongpo pu lalo. Labanglo isi abangke anutvet dodesi kaprek pen dolongpo, anutvet dovongvedetpo pu laso athelo. Sonthom abang lapu henlo, hala hamphang aphanta rengverpo. Isi akhei isi jongsi hem dolo, hem kachoboche abang dobom batbomlo pulote lake hamphang ke labang ingtontedet pulote hamphang ke rengbompo. Isi akhei ke rengbompo, athema hem si dobompo, family si dobompo, lasi isi hamphang abang rengpo lalo. Laso aphi abangke kopi asi monit atum hem kachobochelo, pisi penan ke dolo mate piso ke-enlo, lake amethang aning kechepathirji aphan. Athema monit atum ke isi arta do-e ahut apor ke aning phirphar lar do. Jongsi inut arloso mate arloso ta penan dokok, mate inut pinso ta pen piso endetlo pulote isi aning thirmuchot titi. Lasi laso hem kachoboche mate la adam asar lahei hui ta monit hamphang along dokoklo. Pen ha kejut seta kenangsotlo lata arloso atum aphan keraikomji pu laso aphan la hem kaboche ke. Si lason pho athe si monit atum jasemet ke hem kachoboche. Si hem kachoboche ilitum lang namjo, lapu-an son pho athe si, lapu-an asai keklem ne, ko-an un-e hem kaboche abang ardi kedo lapen ko-an un-e isi kesungpik pule lang puta chok athema ison sonni chot kali, son pho kenangsot kepaplengji aphansi hem kachoboche. Lasi hem kachoboche ke menmen lapu matha krang aphan kali, athema hem kachoboche pensi isi achethe ta nangklangpo, inut akai ta dopo. Lasi hem kachoboche aphrang phrang ardi kepi kamatha keparsik kenangsot. Si hem kachobocheji pulote ilitum arta isi do, jat asai keklem pirthe along jat asai keklem ta isi arta do, isi apor do, labang ilitum chinine. Lapen pinso abang, jasemet ke pinso abang, ilitum ke mo pen chethanlo pinso si kepaphrang pu alam si dolo, lasi hako ko le langdam-et pusita ili phi ili phu tho phusar phisar atum ta mo hala iphu atum ta hala iphi atum aphan endamji pulote hala ong asopi si che-en hako ahut abangke. Lasi ong hem birta kapale ta lapu nathu pensi palepo, pinso nathu pensi palepo. Alang mo paledampo, anke hala daksi mo nangmendunpo, jatpo pusita pinso ahin pensi birta lepo. Ke hala dak dak kemendun do, kemendun ta pu ta lata sai kacharlilo. Ason son asai kacharlipo. Ningkan kethom, ningkan phli, ningkan pho ko-an lone. Hala dak sai charli pame ansi mo hala ong abang asopi pipo. La-ansi chepangle chepangdon dopo. Lahai tha. Ko-an lone ho hako penta pinso abangke kam kacharli nang, kosonsi hai bai nang, ason ason asai keklem charli-et aphisi ha ong asopi longji. Anchot le hala ong asopi abang ta kephir kethak lahai hui thek pame, antun thek pame ansi mo penan do-i. Lasi hem penan dode hu hako ko ningke penan dode aphrang mate pinso abang ta piso en-e aphrang ko-an lone kacharli nang. Non kai kimi ahut ke alam asi avelo, ko-an lone kacharli ne ilitum. Penan dode aphrang mate piso en-e aphrang. Lasi non abangke ansosi lo kepader ni athema non ahut akai abangke lo kacharli abangke nangsot. Lo kacharli ke apor nangpe. Lo penan charlilo pulote arloso abang ta mate apai abang ta osomar isi hem kerim abang thek-okpo, athema kecharli dokokpo ke, abida dokokpo ke, kachini dokokpo ke. An pinso abang ke labang ta abida dolo pote kamatha parsik thekpo, apho tarlok ingcho klingpo, lasi hem aphan ta matha parsik thekpo. La-anchot ta le kopi athesi pader nangji ma pu alam abang pu henlo. Ilitum Bharat adet arong ta, aron atang pen ta, arloso ke kekom kena ke-ong na 18 an kedun-i, 18 an kedun-i arta. Laso aphi an, laso aphi ansi penang dui dode ta. Si arloso atum henlo langdam-etlo pote isi kepaphrang do. Arloso atum paphrang muchot. Abang kethe keding ta paphrang muchot. Lapen hula aphu artarlok kepangcho lata latum si paphrang muchot. Latum ke chengpo arta 11, 12 pen ha 18 an. Ke hula asot abang ke kechoklo. Ke lasi alangtum abang penang do ning hang ke domelo asot abang ke. Sa pinso atum abang ke arta ahokpet ke India Bharat adet along abang ke 23 pusi ahokpet ke monit atum aphan langdam-et pulote monit atum pinso atum abang ke develop mate ke lapu kethe ke kangton ke arta 15 an. La chot ta kali, aphu artarlok kangcho kangton ta arta 15 an. Arta 25 an, 15 abang 25 an. Lalo pulote alang matha parsik thekpo laso an pulote. Laso aphrang phrang pulote lake hula jongsi penang dokok mate piso endet pulote alang ko-an lone kangcho ni adim ta ingcho long-o-edetpo. Aok apran nang ta the ingtang long pamemedetpo, ha aphu artarlok abang ta ingcho long pamemedetpo. Lasi isi kesung dokok titilo, arta komhek pen jongsi penang dokoklo mate, abang ta kesung kok, abang ta kesung dokok titilo, hala kamatha kaparsik ta isi mas matha parsik-o un-edetpo. Lasi arta kejum pen jongsi piso endet mate penang dokok pulote isi akesung dokok titilo. Lasi ilitum labang matha pameni, hem kaboche pu ahormu abang ke mo aphi sungsidan ni, athema hem kaboche ke ili ekai aphan pamesenji aphansi ili hem kaboche. Hem kaboche pen ilitum sungthurong pulote pi ale do-iklang. Hem kaboche akemang kopilo? Hem kaboche ke pirthe along ilitum aphan thir pen emethang kachingthurji kapaphrangji aphansi hem kaboche. Hem kaboche pen aporpe pen kechokche pen ilitum hem cheboche pen emethang sungthuronglo pulote lake chokchedetpo. Lasi ilitum matha parsik ni, parsik pensi ilitum hem cheboche ta cheboche pameni, la cheboche pame aron ateng pen cheboche pamelo pulote ilitum ahokpet, ilitum akai ta isi ale dopo, lapen ilitum ta paphrang unpo. Kurvangthu.